Пхьилекъонгий-Юрта хьалдеш латт керда маьждиг. Цигара гӀишлон белхаш 2013-ча шера дӀадоладаьд. ХӀаьта къаьстта белгалъяьккха рузкъа хьатӀадоагӀаш моттиг ца хиларах, ма хетта дӀабодаш бац гӀишлон болх. Маьждиг кхозза вӀаштӀардаьд, из хьалдаьдаьлча 3500 саг цхьатарра дӀаэтта ламаз де аьттув болаш доккха да маьждиг. ХӀаьта аьттув болчо ший низ кхоачача тайпара новкъостал деш хилча, кӀезига-дукха сихбала мегар цигара болх. Цига яьккхай Ганинаькъан Муслима сюжет. Кердача маьждига чартах бӀаргагу йиш я юрт хьачувалалехь. ХӀаьта 60 гарга метр йола йиъ мимар ерригача юртал лакха хургья. Даьла цӀен дизайн берригача наьха терко тӀаозаш я. Маьждиг хьалде доладаьр 2013-ча шера. Цу метте дӀадодаш мел дола рузкъа шийна хьатӀаийцар моттигерча меценато. Цхьацца бахьан этта цхьан юкъа ахча хьахьожаш ца деш дисар, хӀанз из хьалдеш латт дог лазаш мел болча наьха новкъосталца. Наха новкъостал деш а, мехкарча наха новкъостал деш а, иштта карта тӀа хьатӀатоссаш ахча хьадена хьалуш а, цӀи ма яккха яхаш а, дукха нах хиннаб укхаза. Но это доккха маьждиг ма дий ер, дукха расход йолаш маьждиг да ер, йоккха смета йолаш маьждиг да. Цудухьа ма хулла сихагӀа дий хьона ер даьлча дика хетар тхона, иштта цхьацца спонсораш гучабаьнна, е болх хьатӀаийца, цхьа болх хьатӀаийца, е болх бе бар оаха аьнна аьлча, из геттара, из мо дола хӀама геттара дика дар, иштта вӀаштӀехьадаьлча хулий. Оаха уже болх хьабе бар оаха, масала, е цхьа хӀама вӀаштӀехьадаргда тха аьнна, е кораш вӀаштӀехьадаргда тха аьнна дале, наӀараш вӀаштӀехьаергья тха аьнна дале, иштта из моттиг хилча чӀоагӀа гӀо хулар тхона. 38 метр шорале, 38 метр дӀоахале йолаш да маьждиг. Цун кхо этаж хургья. Цхьан юкъа 6000 саг тӀаэца таро я, хьачувоалаш а, аравоалаш а йиъ моттиг я, коа иштта хьалъергья административни фусаме, ламаз эца моттигаш а. Тхоай могаш дола хӀама деш дӀадоахк тхо укхаза. ХӀанз данный момент куполаш я тха. 18 купол я тха цу тӀа хьаеш латташ. Цун уже полностью, Дала аьннадале, уж дӀачакхъяргйолаш я тха. Е юкъера цхьа купол цхьан сага из я, из новкъостал да. Цо из хьаяьй тхона, из йоаккхар. ТӀаккха уж зӀамига йола купол, уж хӀанз даггара болх беш боахк тха, болхлой. Йоккха йола купол, цун отделка еш хӀанз из болх хьабеш латт тха хӀанз. Кердача маьждиге молла кхайкарга хьежаш ба Пхьилекъонгий-Юрта берригаш бахархой. Цига ламаз деларал совгӀа, дина бохамаш Ӏомаде ший таро хилар дог доах цар. Шеко йоацаш цо вӀашка узаргба юрта мел бола нах. Маьждиг хьадоладеннача, укхунах сатувсаре, укхаза дӀачудаха, хӀанз цӀа ламаз даллалца мукъа дийна дӀатиллар тхо, Дала Ӏайха хеташ, иштта нийят долаш. Даим укхаза хьа илс сацадах тхо, ер хьадоладелча. Долаш долча маьждигашка ламаз де моттиг таац, кердача маьждиге рузбе аьттув хургба юрта мел болча наьха. ХӀаьта Даьла цӀа хьалдеш дакъа лаца аьттув ба безам мел болчун. Сбор хӀанз тӀехьа йилла я. Ганинаькъан Муслим, «Керда хоамаш».